Mahasiswa Pemuda Pelajar Timor Timur ho Konsellu Solidariedade Universitáriu no Estudante Timor Lorosa'e realiza debate konsolida perspetiva interna hodi solusiona konflitu delimitasaun fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia. Iha biban ne'e, Sekretáriu Jerál Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar Timor Timur, Moisés da Silva, ba jornalista iha salaun Museum Formosa, Tersa ne'e dehan, sira realiza eventu debate oinsá fó hanoin ba malu hodi buka rezolve problema terrestre entre Timor-Leste ho Indonézia. Rezisténsia ida ne'ebé mak kontinua sai parseiru ba governu atu konsolida interese, asuntu polítiku sira ne'ebé, asuntu importante sira ne'ebé mak bele konsolida ba komunidade ou ba sidadaun tomak hodi akompaña prosesu negosiasaun ba fronteira terrestre iha parte Timor-Leste ho Indonézia. Sekretáriu Jerál Dewan Solidaritas ne'e hateten tan kona-ba problema fronteira terrestre iha fulan Janeiru mós sai polémika. Nune'e mós membru Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar Timor Timur hanesan moderadór Aniceto das Neves dehan, realiza debate ne'e oinsá mak fó hanoin ba malu husi estudante no mós sosiedade sivíl sira hodi buka solusaun ba fronteira. Iha biban ne'e, xefe ekipa téknika ba negosiadór fronteira, Roberto Soares, hato'o agradese ba Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar Timor Timur ne'ebé bele realiza debate ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.